bumungka takuk bumungka topon kantiri yang norok bono jotono cinema nano viral lengjak kebang borok nukjak bini bagai saimanjak bono jeng kisah senglaisin bo bini video viral lengman pore bo raja bai malanya musung honi saka abun pore bo raja bai bo malakha ge tabuk a video viral lengmani pore wo borok bono tam khesubakha botai tam mankha tabsuk jora bahai ke busuk jora bini jibon selajaka abo bini buhuktin jeng kisah khanani laisin ingke nini video jokhon te viral lengkha borok kobangma nukmani pore wo nung raja bai malaiman pore wo raja nono 1500 rang rekha ni khano rang 1500 mani pore wo te tam nono kogri rohor ka apru kon ban chaya dara tama gane para ane bomorok suitlang wo suksimi nongke rang 1500 reklang wo sumta duski wo asiksina engka asik nono apurang kol khaimani raja bai malaimani pore nono kol khaikya kol khaimani prai 50,000 70,000 hai nono kol khaini bangoni so engka asik kobangma borok kol khaibeni account sanmani busirok nono rang rohor kana kon ban maya dara dai rohjagya account check khainai mane book jasi tabu pon khoksa pon ke rohna girina dara rohjagya kubai dara ang soito keso khoksaban manje tam gane account delin check khai dine boisa onga check khai nai onga kon ban maya dara bata simeno habjak rokha manota engka angke te kise singjang ko khamse o video viral langmani porebo kobangma borok nukmani porebo nini elakarni MDC MLA obahai kobangma rajniti thangnai kringrok nono phaine nai phaini ni elakarni keb nai phaine kre phaine bukre dara kebo phon tapsu jora kebo nai phaini nai phaine kre engke o ompini media ro kisa phaikha borok kisa hano sagitlang thanga borok asuk simino kunphan salang eta kagani ni elakarni nini elakarni kuno MDC MLA amai member tembar rok kebo phon phaini nai phaya dara amla bumung da saimani ni elakar saimano elakarni joto rajniti thangnai rok tabuk ni tongnai rok sibayo dara ang arabo mano MLA sabo ni amla ang saimaya ambo tabun katal lonang sine baya maya dara sev sine baya tabun katal agini kesamrok to kokbai kyange tabuk ang mahanya nogo mangsa yang guri maya angga bazar go guri pruno go bro bukun fan saya angke nini video no nukha angke nono onko phone khlaikya account number sanka ke orang khokse phone directly ke bo subana hini bo sapailia kuno poriboton nukjaglia na obahanya bahai maya ke nang ha ke ma phepir ai bagai de tini video ti sajang nam sunjai ha ke nang sanamo chuklia dara je sekti sepa kun fan maya kun manase subanai bukre phaine bukre ingke ba haga sana musuk liata haikena khangi biri chai tongsina intonga ke tai kuno phane manya ne bagai bus kango khangin cha sinai tangin cha sinai aba haike asaman phaike tana haino tai sana musung lia sanlia da सरकार सान बोमाया के नौ हुक बोमाया से कुनो बोमाया के सालक जन रिस्का तिस्का बोमाया के आं सान मारबो के सानै ताम लाबा मुसमाया के आफर मुसुं माने द राजा बाय मालाnya मुसुं माने ta kaisa ke salok jak nei scooty mana musung mani hendiba o duita se sana musung man kaisa dongkha ke tabo kha kaisa angka ke tabo raja baय malai paikha raja baय malai paikha tabo sudo scooty simi mana abono maya bobo haino mitin misil ni de tam jane bo horo moro ambo waine wai thangai khulum ka ange kok bo saka ange samane rang simino solani 1500 kare klang thango ke manai asuk thai sale saw kunphan salang ya ta tini roko burubayo na bazar ogole mano han 10 ta 20 ta ga so simon ta dara busung mana tongma bazar ka khajani takokte bukhungsung nor khnai man khana bo sanmani mungsapon manliya kebo bini kobangma boror video naifano account number sanpona abo huda singsiu kefano khoksapano subanai krikha kebo rupanya bo krikha kebo thangai nani bo kre ekmaत्र video naikha duisa abo asung nong lakha phone khaikha ga bini elakar ni kobangma rajniti thangnai rok bo bono phainai pheliya aun bagai bos tabuk sana bo musung jaglia abo sub sanlia nei sao je bo tangma mani absung chai thisi nei apti ni bo bokha wan sogoi nakha engka
tinin bagai asik nung siteng jotonon hambai.